Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita teruskan perbincangan bab 1 redox, masih lagi bahagian asas redox bahagian kelima. Oke, yaitu setengah persamaan, pengoksidaan dan penurunan. Jadi bila kita sudah hafal, oke, bahan-bahan yang mengalami pengoksidaan dan bahan-bahan yang mengalami penurunan, oke, kita selalu akan kamu jumpa selalu soalan minta setengah persamaan pengoksidaan, setengah persamaan penurunan. Oke, jadi kita sudah hafal tadi bahan-bahan tu. Oke, jadi untuk semua logam yang dalam ECK ataupun semua logam, oke, contohnya kita ambil logam zinc. Jadi logam itu mestilah dia akan menjadi ion logam. Oke, contohnya zinc, mesti dia akan jadi Zn2+. Tidak ada sudah Zn lain. Oke, jadi ini yang berlaku. Jadi bila kita tak jadikan Zn kepada Zn2+, maka kita mestilah tambah elektron. Okey, bila charge-nya positif 2, tambahlah 2 elektron. Okey, bahan yang kedua tadi adalah ion CBI. Okey, kita ambil dia punya CBI sahaja. Contohnya magnesium klorida, ambil Cl minusnya sahaja. Jadi Cl minus ini wajib mestilah menjadi Cl2. Okey. Jadi Cl2 di sini Cl ada 2, kita pun tambah 2 di depan Cl minus. Jadi bila kita di sini tambah 2, otomatis dia akan jadi elektronnya 2 elektron. Okey. Maka kita pun letak 2 elektron jauh daripada charge negatif ini. Samalah Br minus mesti jadi Br2. Okey, tambah 2 elektron. Iodida I minus mestilah menjadi I2 tambah 2 elektron. Itu setengah persamaan untuk ion CBI. Okay, yang ketiga tadi ferrum 2 sulfat, kita ambil ferrum 2-nya sahaja. Jadi ferrum 2-nya mesti mau jadi ferrum 3. Okey, kita akan letak elektron di sebelah kanan sebab di sebelah kanan 3, di sebelah kiri 2. Jadi 3 tolak 2 dapatlah 1 elektron. Okey, jadi Fe2 plus menghasilkan Fe3 plus elektron. Kita yang terakhir adalah sulfur dioksida. Okey, kita akan tambahkan air, dia akan jadi ion sulfat, ion hidrogen dan 2 elektron. Okey, sebab positif 2 negatif 2 tambah positif 4, bakinya ada 2 elektron yang kita perlu tambah supaya dia seimbang. Jadi untuk tipsnya nih, elektron semua letak di sebelah kanan bagi bahan yang mengalami pengoksidaan. Okey, sebab dia bahagian donate. Donate elektron menunjukkan dia pengoksidaan berlaku. Okey, seterusnya bahan yang mengalami penurunan. Okey, KMnO4, K2Cr2, O7. Ini dia punya setengah persamaan kimia yang perlu kamu hafal. Yang kedua, molekul CBI. Kalau tadi Cl minus kepada Cl2, sekarang terbaliklah. Cl2 mesti mau jadi Cl minus. Okey, macam biasa elektron jauh daripada elektron, jadi elektronnya berada di sebelah kiri. Okey, ini adalah untuk molekul CBI. Okey, seterusnya ferrum 3. Jadi contohnya ferrum 3 nitrat. Okey, kita ambil sahaja dia punya ferrum 3. Ferrum 3 tidak lain tidak bukan dia mau jadi ferrum 2. Jadi bila jadi ferrum 2, okey, kita akan letak elektron di tempat yang banyak charge positif. Sebab elektron ni dia sangat suka dengan yang positif. Jadi bila ada 2 positif, dia pergi kepada yang paling banyak. Berapa kita mau tulis? Bezanya. Jadi 3 tolak 2, bezanya 1. Kita yang terakhir adalah hidrogen peroksida. Okey, jadi hidrogen peroksida ni berasid. Okey, dia akan bertukar kepada air. Jadi kalau kita nampak semua elektron berada di sebelah kiri. Okey, di sebelah kiri maksudnya dia accept elektron, dia terima elektron, elektronnya bertambah, maka penurunan berlaku. Okey, kalau kamu tadi rasa susah menghafal setengah persamaan untuk kalium manganat 7 berasid dan kalium dikromat 6 berasid, okey. Jadi sini ada tips yang boleh kamu amalkan. Okey, yang boleh kamu gunakan untuk menulis setengah persamaan. Okey, jadi nama diorang ni pastikan kamu tulis penuh. Okey, ada 5 patah perkataan, larutan kalium manganat 7 berasid dan larutan kalium dikromat 6 berasid.
Jadi untuk menulis setengah persamaan K-MnO4 dengan K2CR2O7, kita abaikan K-nya. Okey. K-nya ni kita abaikan, kita cuma ambil yang manganat dengan dikromat. Okey. Kita pergi kepada manganat dulu. Jadi manganat, MnO4. Berapa casnya? Sekarang kita nampak si K tiada nombor di tepinya sini, maksudnya casnya nomornya 1. Jadi 1 tu milik si MnO4. MnO4 pun bila kita tengok sini sebelah 4 ni tiada nombor, maksudnya K bercas positif 1. MnO4 memang dia punya formulanya MnO4. Jadi manganat formula ionnya adalah MnO4 minus. Jadi kita pun tahu dia ni berasid. Jadi bila berasid mestilah ada asid. Asid simbolnya dia diwakili oleh H+. Kehadiran ion hidrogen menunjukkan keasidannya. Jadi kita mau tengok apa hasilnya. Jadi manganat di sini Mn ni kita nampak Mn-nya di sini ada 1. Tiada nombor maksudnya dia 1. Jadi bila hasilnya apa yang berlaku, bila 1 dia akan jadi 2. Ingat Mn2+. Mn2+. Jadilah dia Mn2+. Tipsnya di sini dia 1, hasilnya akan jadi 2 cas. Cas positif 2. Lepas tu si H dengan CO bergabung macam biasa, jadilah air. Jadi kita punya persamaan sudah terhasil, sudah bahan dengan hasil. Sekarang kita kena seimbangkan dia. Sebab bila setengah persamaan kita kena kira dia punya bilangan elektron untuk ditulis di mana-mana yang perlu ditulis. Jadi ini penurunan, maksudnya kita perlu tulis elektron di sebelah kiri. Jadi kita pun tengoklah kita punya setiap unsur. Mn di sebelah kiri 1, di sebelah kanan ni tiada nombor, maksudnya dia juga 1. Jadi bilangan Mn sudah seimbang. H pula, O pula. O ada 4 di sini. Di sini dia ada 1. Maka kita letak 4 di depan itu. 4 ini milik si H dan 4 ini milik si O. Jadi sekarang ni kita punya H ada 8 sudah. Jadi kita perlu letak 8 di bahagian H+. Jadi bilangan setiap unsur sudah seimbang, kita kena seimbangkan casnya pula. Jadi cas di sini ada negatif, maksudnya negatif 1. Ini pula casnya 8 darab 1 jadi positif 8. Jadi jumlah cas di sebelah kiri adalah positif 7. Manakala di sebelah kanan kita nampak casnya ni, ini setengah cas, ini tiada cas. Jadi cas di sebelah kanan adalah positif 2. Kita pun tolakkan. 7 tolak 2, kita akan dapat 5. Kita perlu tambah 5 elektron di mana? Di positif yang paling tinggi. Jadi positif paling tinggi di sebelah kiri. Tambahlah 5I. Jadi inilah persamaan, setengah persamaan untuk manganat. Kalium manganat 7 berasid. Kalau tidak faham nanti nonton balik. Next untuk CK2CR2O7. Jadi sama juga K-nya kita abaikan. Dan sekarang kita mau tahu CR2O7 ni berapa casnya di atas sini. Jadi kita tengoklah nombor di bawah sini. Di nombor di sebelah K itu ada 2. 2 tu milik si kromat ini. Jadi pulangkan dia balik. Jadilah dia CR2O7 2 minus. Macam tadi juga kita perlu letak H+ sebab dia berasid. Jadi CR2. Tips di sini ya. CR2 kalau tadi Mn1 jadi Mn2+. Jadi bila CR2 dia akan jadi apa? CR3+. Lepas tu H macam biasa tidak balas dengan O menghasilkan H2O. Kita seimbangkan. Di sini CR kita ada 2. Di sebelah kanan CR kita ni tiada, maksudnya 1. Jadi di sini 2, di sini 1, letaklah 2 di hadapan CR3+.
Okay, next oksigen kita ada 7, di sini ada 1, letaklah 7. Secara automatik H2 akan jadi 14. Letaklah 14 H. Okay, dia punya bilangan setiap unsur sudah seimbang, kita seimbangkan cas. Jadi cas di sebelah kiri ada negatif 2 tambah 14, positif 14, okay, menghasilkan positif 12. Di sebelah kanan, okay, 2 darab 3, jadilah positif 6. Jadi 12 tolak 6 dapat 6, di mana kita tulis di bahagian positif yang paling banyak. Jadi tambahkan dengan 6 elektron. Nah, itu cara untuk kita buat setengah persamaan untuk kromat tanpa perlu menghafal. Oke, jadi kesimpulannya, bila kita menulis setengah persamaan pengosidaan, tambah elektron di sebelah kanan. Oke, contohnya magnesium terbakar dalam oksigen menghasilkan magnesium oksida. Jadi untuk setengah persamaan pengoksidaan, kita tahu si magnesium yang teroksida, maka magnesium, atom magnesium mestilah menjadi ion magnesium iaitu Mg2+. Okey. Jadi tambah elektron, sebab elektron ni dia suka positif, maka tambah elektron di sebelah kanan. Okey, tambah 2 elektron, sebab di sini ada charge-nya 2 positif. Okay, seterusnya contohnya CuO plus H2 menghasilkan Cu dan H2O. Siapa yang mengalami pengoksidaan? H2. Okay, H2 asalnya H2, lepas tu dia menerima oksigen. Jadi H2 tidak lain, tidak bukan, mesti jadi H+. Okay, H2 ada 2, maka kita letak 2 di sini. Jadi 2 darab 1, charge-nya adalah 2 positif. Letak 2 elektron. Okay. Oke, untuk setengah persamaan penurunan pula, kita tambah elektron di sebelah kiri. Oke, kita ambil contoh yang tadi. Oke, jadi di antara dua bahan ini, siapa yang mengalami penurunan? CO2. Oke, si oksigen ini mengalami penurunan. Jadi oksigen tidak lain, tidak bukan, mesti jadi oksida, O2 minus. Oke, di sini ada 2, di sini ada 1. Jadi letaklah 2 di hadapan. Okey. Elektron mau letak di mana? Jangan letak di kanan sebab negatif dengan negatif diorang saling menolak. Okey. Bawa elektron ini pergi ke sebelah kiri. Jadi O2 menghasilkan O2 minus. Okey. Jadi elektron sekarang perlu tambah 4 sebab apa? 2 darab 2 jadilah positif. Okey, sorry. Tambah 4 elektron. Okey, jadi inilah persamaan yang betul untuk penurunan. Contoh lagi CuO yang mengalami penurunan kan di sini. Okey, yang mengalami penurunan adalah Cu. Jadi Cu sini adalah ion koprum 2. Jadi Cu2+. Tidak lain tidak bukan mesti dia jadi Cu yang ini. Okey. Jadi kita letak elektron kepada yang ada cas positif. Sebab elektron dia sangat suka si cas positif. Berapa kita letak? Letaklah 2 elektron. Okey. Jadi itu adalah cara menulis setengah persamaan dan setengah penurunan untuk bahan-bahan yang sudah kita hafal tadi. Maka tamatlah sudah bahagian kelima.